Azim. Tuan Imam yang saya hormati, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bersyukur kita kepada Allah di awal pagi yang penuh keberkatan ini. Kembali Allah Subhanahu wa taala memberikan peluang dan kesempatan kepada kita untuk berada di bulan suci Ramadan yang kesekian kalinya mungkin dalam hidup kita. Merupakan satu nikmat yang agung yang Allah anugerahkan kepada kita, yaitu peluang untuk berada di bulan suci Ramadan ini. Salawat dan salam marilah senantiasa kita kirimkan kepada ruh junjungan alam, a'ni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita berselawat kepada Nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mari kita bersalam kepada Rasul. Assalamu alayka ya Rasulullah. Tuan Imam, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, apa yang perlu kita lakukan dalam bulan suci Ramadan ini? Pada kuliah yang lalu saya sudah sebutkan, kata Rasul dalam menerusi hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dan Imam Ibnu Majah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Nabi, pada setiap malam bulan Ramadan itu ada suara yang menyeru. Suara ini suara malaikat lah, yang dikhabarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Kata malaikat ini, wa yunadi munadin, dan menyerulah oleh seorang penyeru, yakni malaikat. Apa kata malaikat ni? Ya baghiyal khairi aqbil wa ya baghiyasy syarri aqsir. Wahai pencari-pencari kebaikan, aqbil, beribadahlah, teruskan beribadah, jangan berhenti, tingkatkan ibadah, jangan mundur walaupun selangkah. Wa ya baghiyasy syarri, wahai pendosa-pendosa, pencari-pencari kejahatan, aqsir, berhentilah. Jadi apa yang mesti kita lakukan dalam bulan suci Ramadan ini? Mungkin banyak yang kalau nak kita senaraikan, tapi berdasarkan hadis ini kita kena fokus kepada dua perkara, dan ini kesimpulannya. Apa yang mesti kita buat? Dua perkara ini yang kita buat. InsyaAllah dua perkara inilah merangkumi segala-galanya. Apa dua perkara ini jemaah sekalian? Yang pertama, berhenti daripada maksiat. Apapun jenisnya, apapun bentuknya, dalam bulan Ramadan ini katakan tak ada maksiat. Itu yang pertama. Berhenti daripada maksiat, bertaubatlah, mohon ampunlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama mesti kita lakukan. Jangan ada maksiat dalam bulan suci Ramadan. Kenapa tak boleh buat maksiat dalam bulan Ramadan? Kan bulan-bulan lain pun tak boleh maksiat juga. Wabil khusus dalam bulan suci Ramadan kita dilarang untuk melakukan maksiat kerana yang pertama jemaah sekalian, dalam bulan suci Ramadan Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu keampunan seluas-luasnya, selebar-lebarnya kepada pendosa-pendosa. Seolah-olah Allah berkata, wahai ahli maksiat, 11 bulan engkau telah melakukan maksiat di atas muka bumi ini, engkau lawan aku, kau maksiat kepada aku. Tapi aku ini zat yang maha pengasih, aku ini zat yang maha penyayang, aku bukan Tuhan pendendam. Aku berikan kepadamu, aku anugerahkan kepadamu satu bulan, di mana dalam bulan itu kalau engkau minta ampun kepadaku, aku akan ampunkan kamu. Allahu Akbar. Bulan ini adalah bulan keampunan jamaah sekalian. Jadi para pendosa, inilah masanya, inilah waktunya untuk kita memohon ampun kepada Allah. Sebab sepanjang bulan Ramadan Allah membukakan pintu keampunan selebar-lebarnya kepada kita jamaah sekalian. Sampai dalam sebuah hadis yang cukup popular sekali, diceritakan bahawa satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menaiki anak tangga mimbarnya. Pada anak tangga mimbar yang pertama Rasulullah mengucapkan amin. Naik lagi tangga kedua, Rasulullah mengucapkan amin.
Dan naik ke tangga ketiga pun Rasulullah mengucapkan amin sebanyak 3 kali. Para sahabat yang mendengar waktu itu bertanya kepada Rasulullah, "Sami'naka ya Rasulullah taqulu amin 3 marrat." Kami mendengar engkau mengucapkan amin 3 kali ya Rasulullah. Kenapa ya Rasulullah? Lumrahnya orang ucap amin ni kalau ada doa. Amin tu maknanya istajib doa'ana ya Allah. Perkenankan doa kami ya Allah. Ada orang doa baik-baik kita ucap amin. Biasa je begitu. Ini Rasulullah SAW tidak ada yang berdoa, bahkan tak ada yang bercakap lagi. Tiba-tiba Rasulullah mengucapkan amin sebanyak 3 kali. Para sahabat pun bertanya. Ringkas ceritanya Nabi jawab. Kata Rasulullah SAW, tadi ketika aku menaiki tangga-tangga mimbarku, tiba-tiba datang Jibril alaihissalam kepadaku. Jibril datang kepada aku, lalu Jibril berdoa dengan 3 doa yang kemudian diaminkan oleh Rasulullah SAW. Tengok jamaah sekalian, yang doa adalah Jibril. Jibril ini adalah penghulu para malaikat. Malaikat nombor 1. Wah, itu Jibril AS, pemimpin malaikat. Doa Jibril ini diaminkan oleh Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu para nabi alaihi wassalatu wassalam, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak bagi tahu apa? Doa ini confirm mustajab. Apa yang didoakan Jibril kemudian diaminkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam pasti berlaku. Dia bukan doa macam kita. Kita kadang-kadang berdoa kita sendiri pun tak berapa nak yakin sangat. Sebab kita banyak maksiat. Beza dengan doa Jibril yang kemudian diamini oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Apa doa Jibril yang diamini oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kata Jibril, "Man adraka Ramadan," siapa yang berjumpa bulan Ramadan, "fansalakha minhu," lalu Ramadan berakhir daripadanya, "falam yughfar lahu," sedangkan dosanya tak diampunkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala, "fa ab'adahu Allah," maka orang ini adalah orang yang celaka. Allahu akbar. Menarik jemaah sekalian, dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan doa Jibril itu Jibril menggunakan perkataan fa ab'adahu Allah, maka Allah menjauhkan dia, yakni daripada rahmat. Dalam Al-Quran ada perkataan wail, ada perkataan bu'dun. Wailun celaka, bu'dun celaka, itu terjemahannya. Wailul likulli humazatil lumazah, celakalah setiap orang yang suka mengumpat. Wailul lil mutaffifin, celakalah orang yang curang dalam berniaga. Fawailul lil musallin, celakalah orang-orang yang salat. Allazina hum an salatihim sahun, yang lalai dari salat mereka. Wail kita banyak jumpa dalam Quran, makna dia celaka terjemahannya. Ada satu lagi celaka juga makna dia, bu'dun. Fa bu'dan liqaumin la yu'minun, celaka bagi kaum yang tidak beriman. Cumanya para ulama membezakan antara wail dan bu'dun. Kata mereka, bu'dun itu jauh lebih celaka daripada wail. Nak bagi tahu macam mana jemaah sekalian? Kalau mengumpat saja celaka, wail. Kalau curang dalam berniaga, celaka, wailul lil mutaffifin. Orang yang berjumpa Ramadan tapi dia tidak mendapat keampunan Allah sebab enggan memohon ampun, sebab tidak mau bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia lebih celaka daripada pengumpat. Dia lebih celaka daripada orang yang curang dalam berniaga. Dia lebih celaka daripada orang-orang yang lalai daripada salat mereka. Nauzubillah, summa nauzubillah. Ini doa yang pertama Jibril. Celaka orang yang berjumpa dengan Ramadan. Ramadan berakhir, dosanya tak diampunkan lagi. Kenapa dosa dia tak diampunkan? Sebab memang tak memohon ampun, sebab masih meneruskan maksiat dalam bulan Ramadan. Padahal 30 hari lebih kurang 1 bulan Allah bagi kesempatan peluang kepadanya untuk memohon ampun kepada Allah, tapi Ramadan berakhir, dosanya tak diampunkan lagi. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah. Jadi kita mungkin dah berapa kali ni, ada yang 40 kali mungkin jumpa Ramadan, ada yang sudah 50 kali, barangkali ada yang sudah 60 kali, ya. Kita bersua dengan bulan suci Ramadan. Manfaatkan sebaik-baiknya Ramadan ini untuk memohon ampun kepada Allah daripada segala dosa-dosa yang telah kita lakukan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kemudian kata Jibril, celaka orang yang berjumpa dengan ibu bapanya atau salah seorang daripada mereka.
tapi kedua-duanya tak menyebabkan dia masuk ke dalam surga. Allahu Akbar. Jamaah sekalian, mak ayah kita ni adalah sebesar-besar sebab kita masuk surga. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau nak masuk surga mudah, jaga mak ayah kita, wabil khusus ketika mereka berusia tua. Mereka berusia ketika mereka lanjut usia. Yalah, kalau mereka muda mereka jaga kita, tapi ketika mereka tua kita yang jaga mereka. Ada orang sempat hidup bersama dengan mak ayah dia atau salah seorang daripadanya, tapi dia tidak berbakti kepada maknya, yang menyebabkan dia tak boleh masuk surga. Padahal dia ni memang inilah cara dia untuk masuk surga, jaga mak ayah dia, tapi dia tak jaga, dia tak berbakti kepada mak ayah dia, bahkan dia derhaka kepada mak ayah dia. Orang ni celaka, kata Jibril. Amin, kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Artinya orang yang derhaka, tak berbakti kepada mak ayah dia, memang celaka hidupnya. Yang ketiga, kata Jibril, celaka orang yang nama engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan di sisinya, tapi dia enggan berselawat kepadamu. Jadi kalau nama Nabi disebutkan, paling kurang tambahlah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita tidak termasuk dalam golongan orang-orang yang celaka, yang didoakan oleh Jibril, yang diaminkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Itu alasannya kenapa kita kena minta ampun dalam bulan suci Ramadan, karena bulan ini memang bulan keampunan. Ada orang yang tidak mau minta ampun dalam bulan suci Ramadan, belagak tu jemaah sekalian. Sudahlah buat dosa banyak, Allah bagi peluang untuk minta ampun, tapi dia tak mau minta ampun. Padanlah kalau Jibril kata orang ni celaka, sebab dia belagak jemaah sekalian, ya, belagak. Jadi minta ampun ini fokus kita yang pertama. Apa mesti kita buat? Minta ampun kepada Allah, ya, pada bulan suci Ramadan, karena bulan ini memang bulan keampunan. Orang yang tidak minta ampun, hidupnya celaka. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kemudian, kenapa kita kena minta ampun dalam bulan suci Ramadan? Saya selalu sebut perkara ini jamaah sekalian. Di tempat dan masa ibadah kita dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka dosanya pun akan menjadi besar kalau kita lakukan pada waktu dan tempat itu. Sebagai contoh, ada orang mengumpat di kedai-kedai minum, kedai-kedai kopi, tak maaf kedai mamak ke, lepak-lepak dia mengumpat, kan dosa besar tu. Mengumpat di kedai-kedai mamak dosa besar, dosa besar kan? Tapi mengumpat dalam masjid lagi besar dosanya. Sebab apa jemaah sekalian? Sebab masjid ini adalah tempat yang dimuliakan. Baitun min buyutillah, rumah daripada rumah-rumah Allah adalah masjid. Ini tempat yang dimuliakan. Mengumpat di tempat lain dosa besar, mengumpat di sini lagi besar dosanya. Allahu Akbar. Ya, orang mengumpat, orang memfitnah orang di Malaysia ni dosa besar. Tapi orang mengumpat, orang mahamun maki orang di tanah haram lagi besar dosanya. Sebab apa? Tanah haram, ya, ibadah di sana meningkat dari, ya, lebih baik 100,000 berbanding dengan tempat-tempat yang lain. Salat subuh tadi kita di sini 2 rakaat. Di Mekah pun 2 rakaat juga, tapi dia punya beza. Di Mekah Al-Mukarramah, khasnya di tanah haram, 100,000 lebih baik daripada tempat-tempat lain. Nah, maksiat dilakukan di tanah haram itu jauh lebih besar berbanding maksiat di tempat-tempat lain. Karena apa? Masjidil Haram adalah tempat yang dimuliakan. Nah, kembali kepada Ramadan. Maksiat di bulan-bulan lain itu dosa besar juga, memfitnah, mamun maki orang dan seumpamanya dosa. Tapi maksiat di bulan Ramadan lagi besar dosanya, lagi berbahaya jemaah sekalian. Allahu Akbar. Jadi sekali lagi, jangan main-main dengan perkara ini, ya. Maksiat yang dilakukan dalam bulan suci Ramadan amat sangat berbahaya jemaah sekalian. Kemudian kenapa lagi kita kena minta ampun di dalam bulan suci Ramadan ni? Jemaah sekalian, seperti yang kita selalu dengar, apabila datang bulan suci Ramadan, setan-setan itu kan diikat, setan-setan itu kan dibelenggu. Tapi orang ada bertanya, Ustaz, kalau setan sudah diikat, setan sudah dibelenggu, kenapa bulan Ramadan ni masih ramai lagi orang buat maksiat? Ada lagi yang tak salat, ada lagi yang duk menghamun maki orang, memfitnah orang, tulis macam-macam benda yang tak berfaedah, bahkan ada yang tak puasa lagi padahal sihat walafiat. Kenapa ya Ustaz? Padahal setan kan sudah diikat. Ya, jawapannya jemaah sekalian, karena dia adalah pelajar terbaik syaitan. Walaupun setan sudah diikat, setan sudah dibelenggu, iblis sudah diikat, ya, dia sudah boleh jalan sendiri. 11 bulan dia bersama dengan syaitan. 11 bulan syaitan mendidiknya. Ya, kalau 1 bulan syaitan tak bisikkan kejahatan kepada dia, dia dah jalan sendiri jemaah sekalian. Nauzubillah.
Kalau terlintas dalam hati, na'udzubillah, ataupun mengucapkan satu kemaksiatan, insaflah, na'udzubillah. Itu adalah pengikut-pengikut setia syaitan. Allahu Akbar. Patutnya bulan Ramadan memang orang tak buat maksiat pada dalam bulan Ramadan. Kalau masih ada, dia adalah pelajar terbaik syaitan. Na'udzubillah. Itu yang pertama. Jadi fokus kita dalam bulan suci Ramadan, yang pertama pada minta ampun kepada Allah. Itu fokus kita. Karena nak selamat daripada neraka, syaratnya mesti mendapat keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada orang yang selamat daripada neraka tanpa keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi minta ampun. Dan dosa kita ni ada dua. Ada dosa kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ada dosa kita dengan sesama makhluk. Dua-dua kena selesaikan. Dengan Allah kita istighfar, mohon ampun, astaghfirullahalazim. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa aku ni, ya Allah. Banyak maksiat telah aku lakukan 11 bulan ini. Hari-hari, hampir hari-hari aku melakukan maksiat, ya Allah. Bulan Ramadan ini adalah bulan keampunan. Ampunkanlah dosa-dosa aku, ya Allah. Astaghfirullah, minta ampun. Kita bertaubat kepada Allah. Ada yang salat taubat, ada yang macam-macam. Minta ampun kepada Allah. Ini kalau dosa kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak sembahyang hari itu, pernah tak puasa, pernah minum arak, na'udzubillah, mungkin berzina dan seumpamanya. Minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ada satu dosa lagi jemaah sekalian. Dia tak cukup hanya minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dosa apa? Dosa dengan sesama kita. Pernah ambil harta orang tanpa hak. Pernah memfitnahnya, pernah menghamun makinya, pernah menyakitinya. Itu pun kena selesaikan jemaah sekalian. Kena minta ampun dan minta maaf kepadanya. Selain istighfar kepada Allah, datanglah kepada dia, mohon maaf. Maafkan saya. Jangan tunggu bulan Syawal nanti. Sekaranglah masanya untuk kita saling memaafkan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Itu yang pertama yang kita kena lakukan dalam bulan suci Ramadan. Apa dia? Fokus dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah masa dan peluangnya. Yang kedua, apa yang mesti kita lakukan? Wa ya baghiyal khairi aqbil. Tingkatkan ibadah. Tingkatkan ibadah dalam bulan suci Ramadan. Nah, ada dalam beberapa minit ni saya nak jelaskan jemaah sekalian, ibadah kita ni ada dua. Ibadah kita ada dua. Satu dipanggil ibadah mahdhah, yang kedua dipanggil ibadah ghairu mahdhah. Ibadah mahdhah maknanya ritual kita, amal-amalan seperti solat, puasa, zakat, baca Al-Quran, tasbih, itu ibadah. Ada lagi satu dipanggil ghairu mahdhah, ibadah sosial kita dengan sesama kita. Ingat, dua-dua ini kena selari. Tak boleh pincang jemaah sekalian. Ya, tak boleh pincang, sebab agama kita, di antara intipati agama kita ini adalah hablum minallah wa hablum minan nas. Ada hubungan baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dalam masa bersamaan mesti ada hubungan baik dengan sesama manusia. Duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu. Ditimpakan kehinaan kepada mereka di mana saja mereka berada. Kita ni akan hina di mana saja kita berada. Illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Kecuali kita ada hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan ada hubungan baik dengan sesama manusia. Istilahnya hablum minallah wa hablum minan nas. Ingat, ibadah kita ada dua. Ada ibadah ritual, ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ada ibadah sosial. Dua-dua ini kena selari, kena sejalan, seimbang. Tak boleh pincang jemaah sekalian. Orang tidak dianggap baik walaupun salatnya 100 rakaat dalam sehari semalam. Orang tidak dianggap baik dalam Islam, tasbihnya jutaan kali dalam sehari semalam, kalau dalam masa bersamaan mulutnya penuh hamun maki, ucapannya umpat keji, perbuatannya menyakiti jemaah sekalian. Dia bukanlah orang baik dalam agama kita. Dia kena seimbang. Jadi alhamdulillah, kalau bulan suci Ramadan kita dapati masjid kita melimpah ruah, alhamdulillah. Walaupun dalam suasana seperti ini orang semangat beribadah, kita berpuasa, salat tarawih, mungkin ada yang tadarus, ya, qiyam Ramadan dan seumpamanya jemaah sekalian, ya. Banyak kita sudah melakukan ibadah, alhamdulillah. Itu ritual. Sekarang bagaimana dengan ibadah sosial kita? Minta maaf, datang salat berjamaah di masjid contohnya, kita parking ganggu orang, dah gagal dah. Ya, orang dah tak boleh keluar dah. Ya. Masuk ke dalam, kata orang hamun maki dan seumpamanya. Jemaah sekalian, ini penting sekali ini. Ya.
Jemaah sekalian, kalau orang tak boleh puasa, ini saya nak bagi tahu betapa pentingnya ibadah sosial ni jemaah sekalian. Ada orang tak boleh puasa sebab dia sakit atau sudah tua. Orang ni tak boleh puasa. Keluar daripada Ramadan dia tak mampu nak qada puasa dia. Tak mampu nak qada puasa. Memang dia sakit dan tua ya, dia tak mampu. Maka Islam mewajibkan dia membayar fidyah. Fidyah itu bagi makan orang miskin, ibadah sosial jemaah sekalian. Jadi ada ibadah mahdah yang tak boleh kita lakukan, dia diselesaikan dengan ibadah ghairu mahdah. Itu nak menunjukkan ibadah ghairu mahdah ini, ibadah sosial ini luar biasa sekali. Tapi tidak sebaliknya. Ada orang berhutang, ya, ada orang berhutang, dia mampu bayar tapi temponya sudah sampai, dia tak mau bayar, boleh tak dia cover hutang dia ni dengan istighfar? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kenapa awak istighfar banyak sangatnya? Sebab nak bayar hutang. Boleh ke tak boleh? Tak boleh jemaah sekalian. Hutang tak selesai dengan istighfar. Hutang tak selesai dengan umrah. Hutang tak selesai dengan haji. Masya Allah, ya. Ibadah mahdah kita, ritual kita ini, ada setengahnya itu yang tak boleh kita lakukan, boleh kita bayar dengan ibadah sosial kita, seperti bayar fidyah. Tapi tidak sebaliknya. Ibadah sosial yang gagal kita lakukan itu tak boleh. Dengan salat kita, dengan haji, seperti hutang piutang tadi jemaah sekalian. Ini menunjukkan penting sekali. Jadi kalau dalam bulan suci Ramadan ibadah mahdah kita ini sudah meningkat, bacaan Al-Quran banyak, ada yang khatam 3 kali dalam bulan suci Ramadan, ada yang 4 kali, ada yang banyak kali lah tasbihnya apa. Tapi ingat jemaah sekalian, ada satu ibadah ini mungkin kita tak berapa ambil berat sangat, ibadah ghairu mahdah, ya, hubungan kita dengan sesama kita. Mungkin dalam bentuk bantuan kepada orang-orang susah, pertolongan kepada mereka. Inilah masanya. Bukankah baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut sedekah yang paling afdal itu adalah sedekah dalam bulan suci Ramadan? Inilah masanya jemaah sekalian. Ingat jemaah sekalian, ibadah ghairu mahdah terkadang dia punya nilai jauh lebih tinggi daripada ibadah mahdah. Ibadah sosial terkadang ada part-partnya, ada masa-masanya dia jauh lebih tinggi nilainya daripada ibadah mahdah. Bagai contoh, satu ketika ada riwayat Ibn Abbas radhiyallahu anhuma sedang i'tikaf dalam masjid. Ketika dia i'tikaf dengan para sahabat-sahabat yang lain, ini selepas kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba datanglah seorang lelaki dalam keadaan bermuka sedih. Sedihlah lelaki ni, ya. Duduk dekat Ibn Abbas. Ibn Abbas nampak dia ni macam sedih saja. Ibn Abbas tanya dia, apa masalah kamu ni, nampak muka macam sedih saja ni, ya? Dia pun cerita, wahai Ibn Abbas, ada hak orang atas aku, tapi aku tak mampu nak selesaikan. Dia ada hutang rupanya, temponya sudah sampai, tapi dia tak mampu nak bayar. Sedih tuan-tuan, tak mampu nak bayar hutang kan, sedih, ya. Apa kata Ibn Abbas jemaah sekalian? Boleh tak, ya, aku datang jumpa dia, aku selesaikan masalah kamu? Masya Allah. Apa lagi, orang kata ngantuk disorongkan bantal kan? Ya, saya mau. Tapi apakah kamu mau meninggalkan iktikaf kamu ini, ya, hanya karena ingin menyelesaikan masalah aku? Ya, para sahabat yang lain pun bertanya, hai Ibn Abbas, kamu nak bagaimana? Itu lebih kurang begitulah, ya. Kamu kan iktikaf itu kan adnal kamal, sekurang-kurang kesempurnaannya adalah 1 hari 1 malam. Kau boleh keluar masjid kecuali dalam keadaan darurat, ya. Tapi kalau sekejap-sekejap tu dapatlah pahalanya. Tapi sekurang-kurang sempurna iktikaf 1 hari 1 malam, 1 kali 24 jam jemaah sekalian. Ya, para sahabat pun tanya, kan takkan kamu nak keluar hanya karena nak selesaikan masalah dia ni? Apa kata Ibn Abbas? Ini jawabnya menarik jemaah sekalian, ya. Apa kata Ibn Abbas? Kata Ibn Abbas, aku pernah mendengar sahibu hadzal qabr, pemilik kubur ini, tuan kepada kubur ini, yakni kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku pernah mendengar baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Rasulullah, siapa yang berjalan untuk memenuhi hajat saudaranya sehingga selesai hajat saudaranya, itu lebih baik daripada beriktikaf selama 10 tahun. Dalam hadis lain sebut, siapa yang berjalan untuk menyelesaikan urusan saudaranya hingga selesai urusan saudaranya, lebih baik daripada beriktikaf 1 bulan jemaah sekalian. Allahu Akbar. Iktikaf itu ibadah mahdah, ritual, menolong orang, selesaikan hutang orang, ibadah sosial. Tengok pahalanya mana lebih besar.
Bukan saya nak kecilkan ibadah mahdah tu, tidak. Tapi buatlah sedikit perubahan. Ramadan ini kita tidak hanya fokus kepada mahdah ini, tapi tingkatkan ibadah sosial kita. Jamaah sekalian, Nabi SAW, seperti yang diriwayatkan daripada Ibnu Abbas juga, ya, dari bersumber daripada Ibnu Abbas dari riwayat Imam Bukhari. Kata Ibnu Abbas, "Kana Nabi SAW ajwadan nasi bil khair." Nabi itu adalah orang yang paling dermawan dengan harta bendanya. Nabi itu paling dermawan dengan harta bendanya. Ya. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, dan kedermawanan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mencapai puncaknya pada bulan suci Ramadan ini. Allahu. Bulan-bulan biasa Nabi itu sangat dermawan, jemaah sekalian. Tapi dalam bulan suci Ramadan kedermawanan Nabi mencapai puncaknya. Artinya lebih lagi kedermawanan Nabi. Kita hanya patutnya begitu, jemaah sekalian. Ibadah ni bulan-bulan biasa kita ibadah, ya. Bulan ini lagilah kita tingkatkan ibadah. Dia jangan ibadah terkejut, jemaah sekalian. Jangan terkejut, ya. Bulan-bulan lain tak ibadah, tiba-tiba datang bulan Ramadan baru dia ibadah. Itu dipanggil ibadah terkejut. Dia tidak begitu sepatutnya, ya. Nabi ini bulan-bulan lain dermawan, tapi bulan Ramadan kedermawanan Nabi itu lagi ketara. Dan kedermawanan Nabi itu, ya, lebih dermawan daripada minarrihil mursalah, daripada angin yang bertiup, jemaah sekalian. Tengok Ramadan Rasulullah SAW. Macam mana kedermawanan Nabi dalam bulan Ramadan? Lebih dermawan daripada angin. Angin itu apa sifat angin, jemaah sekalian? Angin itu pertama dia menyebar. Angin itu menyebar. Artinya apa? Dakwah, kedermawanan Nabi dalam bulan suci yang Ramadan ini menyebar kepada semua orang, sampai kepada semua orang, wabil khusus orang-orang yang memerlukan, orang-orang yang susah. Nabi bagi pertolongan. Kemudian angin tu apa dia? Angin tu cepat. Angin kan cepat, ada kelajuan angin orang panggil, ya. Lajunya selaju angin, tu cepatlah maknanya. Itu bermaksud apa? Dermawannya Nabi dalam bulan suci Ramadan ini laju, tuan-tuan, tak ada tangguh-tangguh. Kita ni kadang tangguh-tangguh, bulan Syaban tak nak sedekah, nanti tunggu Ramadan, ya. Sampai mati kawan tu sebab nak sedekah tunggu bulan Ramadan. Allahu Akbar. Sedekah Nabi tu laju. Cari mana orang-orang susah tu, jangan tangguh-tangguh. Ramadan tak akan datang, tak tahu lagi masih hidup atau tidak atas muka bumi ini, ada nyawa atau tidak. Inilah masanya. Kemudian angin tu bagaimana, jemaah sekalian? Angin ini, jemaah sekalian, angin ni di antara sifat dia, dia lemah, lembut, ya. Sepoi-sepoi bahasa orang kata angin, bukan angin puting beliung lah, ya, angin yang biasa ni, ya. Oh, angin tu kan lembut. Artinya apa? Baginda sallallahu alaihi wasallam dalam memberikan sumbangan dia, memberikan hartanya, menginfakkan hartanya, Nabi keluarkan dengan penuh kelembutan dan kesopanan. Ini pesannya, jemaah sekalian, ya. Kita ni kadang-kadang ada setengah berinfak, sedekah, tapi mengata dia lagi. Ramadan dia datang. Allahu Akbar. Kenapa begini? Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza. Hai orang-orang yang beriman, jangan batalkan pahala sedekahmu dengan mengungkit-ungkitnya dan menyakiti penerimanya. Nabi itu kalau berinfak dengan senyum, sopan santun, lemah lembut. Allahu Akbar. Ini tak bagi memang bagi, tapi muka masam. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adza. Ucapan yang baik itu dan keampunan, kemaafan yang kita berikan kepada orang lain adalah lebih baik daripada sedekah yang diiringi dengan menyakiti penerimanya, jemaah sekalian. Itu sedekah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi saya pada kesempatan ini mengajak pribadi dan jemaah sekalian, bukan hanya kita meningkatkan ibadah mahdah kita, tapi dalam masa bersamaan kita jaga ibadah ghairu mahdah kita. Pahalanya kadang-kadang lebih besar. Tuan-tuan sudah mengaji, alhamdulillah. Tuan-tuan sudah berzikir, alhamdulillah, baik, ya. Tapi ada satu perkara kita kena jaga, jemaah sekalian, hubungan dengan sesama kita. Hubungan yang bersama kita, yang pertama, jemaah sekalian, jangan menyakiti orang lain. Jangan ganggu orang lain. Ya, al-muslimu man salim al-muslimun min lisanihi wa yadihi. Muslim yang sesungguhnya itu orang lain aman daripada gangguan lidah dan tangannya, jemaah sekalian. Wabil khusus untuk kita yang datang ke masjid, ya, maklumlah keadaan beramai-ramai seperti ini, macam-macam, ya, perangai macam-macam, kita kena bersabar. Jangan pernah menyakiti orang, ya. Jangan menyakiti orang, umpar keji dan seumpamanya.
Jaga itu. Kemudian berusahalah untuk memasukkan kegembiraan dalam hati saudara-saudara kita. Baik dengan senyuman, baik dengan pertolongan, ya. Jadi tuan-tuan kena ada target ni. Berapa orang nak impak, berapa bajet impak pada bulan suci Ramadan ni. Cari orang-orang susah jemaah sekalian. Mana orang-orang memerlukan, wabil khusus saudara mara kita, jangan sampai tak sampai sedekah kita kepada mereka. Ya, inilah masa dan peluang terbaik untuk kita bersedekah, berinfak, ya, membantu orang-orang susah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, terakhir saya nak kongsikan satu ini kita itu ya, hadis Nabi SAW untuk menggugurkan dosa kita dalam bulan suci Ramadan. Apa dia amalan yang paling itu sering ini jaga. Memang kita dah buat saban malam tuan-tuan, tapi ini menarik ya. Kata Rasulullah SAW, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Siapa yang melakukan qiyam Ramadan dengan karena keimanan kepada Allah dan penuh perhitungan, pasti dosanya diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi di awal saya dah cerita pengampunan dosa. Apa amalan ibadah dalam bulan khas dalam bulan Ramadan ni yang menjamin pengampunan dosa kita jemaah sekalian? Adalah qiyam Ramadan. Apa itu qiyam Ramadan? Minta sedikit lagi masa. Ada 3 istilah popular dalam agama kita ni tentang ibadah malam, salat malam. Satu dipanggil qiyamul lail. Qiyamul lail menurut bahasa Al-Quran adalah salat sunat yang dilakukan selepas Isya sebelum tidur. Allah berfirman dalam suratul Muzammil, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Wahai orang yang berselimut. Ketika itu Nabi sedang berselimut tapi tak tidur lagi jemaah sekalian. Allah panggil dia qumil laila, lakukanlah qiyamul lail. Qiyamul lail adalah salat yang dilakukan selepas salat fardu Isya sebelum tidur. Kalau dah tidur, dipanggil tahajud. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah 17 surah Al-Isra ayat 79, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak." Sebahagian daripada malam maka bertahajudlah engkau. Tahajud adalah tarkun naumi, meninggalkan tidur. Orang dah tidur kemudian bangun untuk salat, untuk beribadah kepada Allah, dipanggil tahajud. Ya. Itu tahajud, syaratnya mesti tidur. Qiyamul lail sebelum tidur, tapi mesti lepas Isya ya. Dan menariknya untuk qiyam Ramadan. Apa yang dimaksudkan qiyam Ramadan? Qiyam Ramadan adalah semua salat selepas fardu Isya hingga terbit fajar dipanggil qiyam Ramadan. Baik kita tidur atau tidak, ya, itu dipanggil qiyam Ramadan. Inilah luasnya rahmat Allah dalam bulan suci Ramadan. Allah tidak hadkan untuk qiyamul lail, Allah hadkan sehingga tidur. Untuk tahajud syaratnya mesti tidur, tapi untuk qiyam Ramadan tak disyaratkan tidur, tak disyaratkan sebelum tidur. Sepanjang selepas Isya hingga terbit fajar, semua salat yang kita lakukan, tarawih kah, salat tahajud kah, ya, qiyamul lail sendiri itu termasuk ya, apa saja salatnya, salat tasbih kah, salat hajat kah, yang kita lakukan selepas Isya hingga terbit fajar dipanggil qiyam Ramadan. Apa dia punya fadilahnya? Dia menggugurkan dosa-dosa kita yang telah lalu jemaah sekalian. Pesannya untuk saya dan jemaah sekalian, buat salat tarawih dan witir yang kita buat tu dengan kesungguhan hati. Jangan hanya ikut-ikutan, jangan hanya melepaskan batuk di tangga. Dia adalah ibadah yang menggugurkan dosa-dosa yang telah kita lakukan. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, saya rasa untuk hari ini cukup sampai sekian. Semoga Ramadan ini adalah Ramadan terbaik untuk kita semua. Ya. Tinggalkan dosa dan maksiat, tingkatkan ibadah kita. Tak ada jaminan kita akan berjumpa Ramadan yang akan datang. Inilah anugerah terbesar yang Allah berikan kepada kita. Ingat, celaka orang yang sempat berada dalam bulan suci Ramadan. Ramadan keluar dosanya tidak diampunkan. Orang ini celaka. Lebih celaka daripada orang mengumpat. Lebih celaka daripada orang yang curang dalam berniaga. Manfaatkanlah ya anugerah Allah yang terbesar ini sebaik-baiknya. Ajak anak isteri kita, ajak saudara mara kita ya untuk sama-sama mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Paling penting juga ini pesannya, jaga jangan menyakiti orang lain. Kalau tak dapat nak tolong orang, jangan sakiti orang. Kawal nafsu kita, kawal emosi kita jemaah sekalian. Inilah masanya. Sehingga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau kamu berpuasa, ada orang caci kamu, ada orang hamun maki kamu, ada orang ajak kamu bergaduh, katakanlah inni mur'un shaim, aku sedang berpuasa. Jangan lawan jemaah sekalian. Tapi jangan pula nakal ya. Dekat Ramadan orang caci-caci dia, hamun maki dia, dia tak lawan. Kata kenapa awak tak lawan ni? Nanti tunggu maghrib. Tak, bukan gitu, itu salah ya. Sepanjang Ramadan ni kawal nafsu kita. Ingat ya. Jadi bukan hanya ibadah mahdah ni. Dia boleh rosak ni. Ibadah mahdah kita ni, puasa boleh rosak dengan mengumpat.
Puasa boleh rosak dengan menyakiti orang. Tarawih kita yang 20 rakaat tu rosak jemaah sekalian dengan mengata orang. Ingat tu, ya. Jadi jaga sama-samalah kita saling menasihati. Kita cukupkan sampai sekian. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kita tutup dengan baca tasbih kafarah dan suratul asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri. Innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Hadza billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.